Ӕппӕтуӕрӕсейон патриотон акци «Краповый десант», зӕгъгӕ, уыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой Уӕрӕсейы гвардийы хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан ӕфсӕддон-патриотон хъомылад фӕсивӕды хсӕн. Офицерты хӕдзары сарӕзтой концерт. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы зындгонд актертӕ, зарӕггӕнджытӕ, уымӕй уӕлдай ма гвардийы националон зарджыты ӕмӕ кӕфтыты ансамбль. Сценӕйыл азӕлыдысты ӕфсӕддон-патриотон, советон ӕмӕ нырыккон рӕстӕджы зарджытӕ. Уазджыты хсӕн уыдысты, ӕфсӕддонтӕй чи фӕмард, уыдоны бинонтӕ, ветерантӕ, Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Концерты размӕ уазджытӕ бабӕрӕг кодтой мотоӕхсӕг хӕцӕнгарзы равдыст. Уым Уӕрӕсейы гвардийы ӕфсӕддонтӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Абон акци «Краповый десант», зӕгъгӕ, сымах уынут цалдӕр фӕлтӕры: нӕ фыдӕлты, ветеранты, сывӕллӕтты ӕмӕ ӕфсӕддонты. Ӕппӕты цымыдисагдӕр та уый у, ӕмӕ нын ветерантӕ сӕ фӕлтӕрддзинад лӕвар кӕнынц. Махӕн сты фӕзминаг, нӕ хӕс та у, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн мах дӕр исты хорздзинад скӕнӕм.